My country people, e don sound o. Ogenede. They say nothing mega, nothing mega, something dey mega. People wey get am don rise. They don arrive and they are beginning to ask question. Now, people wey get am arrive, they don come. They start to dey ask question. As they dey ask question, our grandfather does not have answer to the question. That is the problem we have. Grandfather did not even know where to start from. Now, grandfather, he no know where to start from. All the question wey they ask grandfather, he no know as he go take answer. That is the problem we have right now. My correct, correct people, my ogbongelistic people, my kasala people, share, love, like this video and subscribe if you never subscribe on Kasala News TV. Guys, some things dey happen inside Abule Egba. Who no go no know. Nte Jenkins men dey close one eye, dey look Pa Pete Edochie since. Today they don burst. They dey let us know say enough is enough. They cannot take it anymore. My people, we get problem for our hand right now. Grandfather is confused. He no know wetin he go tell the people. And he's seeking advice for the public. Una don watch the latest video. Hey God. Ah, lie no good o. If you lie one, you have to use another lie to cover another lie. And you go use another lie to cover another lie, for another lie to cover another lie. That is lie. So no need to start lying because you no fit finish am. Now, the problem we will get today, the Nteje people don stand up for their seats. They say it's time now to ask grandfather question. And the question wey they wan ask grandfather, they need the answer. They no wan hear Chiri Kambia. Their grandfather must answer. It's a must. Na there the problem dey. Now, another wahala wey e dey for ground that we need to understand, na be this. If na you be Queen May and children, 'cause they don grow, will you ever go back to grandfather's house after the experience wey you get with this grandfather? Do you know say grandfather summon Queen May and her children? Say they must come home. And Queen May said, "If I must come, I no dey come your house. I dey go my house for weekend. And we go do wetin we wan do and comot. I no dey come your place." Queen May say today na Sunday. After church, he wan run reach house for Enugu. He and the children, and they are going for prayer. So after church, na him go. He has a house. She has a mansion there. So no be say every time when she come, he need to go grandfather house. No. Now if she choose to go grandfather house, she will go. If she no wan go, nobody go force her that you must go grandfather house. No, now. Things are not done like that. So now, the problem wey we get as me and you dey speak now, now I wan let everybody know there is problem. There is problem. And there is wahala. Who no go, he no know. So Queen May and her children, they went to their house for prayer. Una know say people mouth no dey quiet. No be say dem mean any bad o. Somebody come see grandfather. Say, "Grandfather, ah ah, your wife and your grandchildren dey around. Nobody knows." Wey mean say, "Ah, my wife and grandchildren, dem dey around." He say, "Yes, I see them now. I see them wey they enter compound this morning. Around 1, not quite long ago." That grandfather say dem no tell am say dem dey come. Say no be you wey come talk am for here. We for no even know say dem come. So these people go come, dem go go. Now the person say, "Yes, I believe dem dey come, dey go before. I don first see them 2 weeks ago." And true, true, key dey her hand. Na she get her house. She dey come, dey go. Na she choose to stop by for grandfather. She go, since when he separated with his son, she no dey stop by. She dey go her house and leave. Now, that one come pass, my people. Make una dey listen to me o. Make una for see wetin person dey do person o. Make una for see wetin human beings dey do to their fellow human beings. Queen May come dey mind the business, he and the children have good time. His uncle and the children, his brother and the children, dem come come. Dem sit down for compound, dem dey take sun, dey gist for garden, dey eat. He carry house help dem follow body. So dem wan prepare food, dem come dey eat. As dem dey there, na dem hear door gba, gba, gba. I say, "Brother, you dey expect visitors?" Say, "No." "These children, una friends dey come?" He say, "No. Na a friend wey dey around, na he be this. You no call on any of your friends." Then the gate man open now, then they open. They see grandfather and him people. They begin dey shout o. Dey rake. Why Queen May go come? He no go tell her, he no go take permission. Queen May come dey laugh, say he no understand. He said, wetin go make Queen May decide to come to the village with his whole entire family, dey enjoy his pikin money for his son house, whereas his son family cannot enter this compound, but your family can enter and enjoy in this beautiful mansion. You lock this mansion, nobody is living here. You come anytime you like and go back anytime you like. How dare you? You pass my front of my house before coming here. As you, have you changed? Have you lost respect? You just dey shout o. Queen May come say, "I never still understand o. Stop as what? As my papa or my father-in-law or who now? It's past. I choose to stop and greet you. I respect you so much. But the day wey I no still choose to, it's not supposed to be a problem." He was fighting with Queen May in that compound. Na Queen May come tell his brother say, "I can't take this anymore. Mo leave." So some of the kinsmen wey dey pass by, they hear wetin dey happen. The argument was so much. Dem come go do meeting. So Queen May and the people come say make grandfather leave. Grandfather come comot. So after wey grandfather comot finish, after the noise, the gbas gbos, the shouting, Queen May come say, okay, because grandfather don know say she dey around, make dem just eat their food, do the prayer for where their pikin dey, and make dem leave. They come finish their food. The time wey they wan stay till the evening, they need to call the flight guy, agent, so yeah, book the next 1 hour one. We are coming to the airport. I say, "I think na evening una dey come." I say, "No, I will explain for una later." Now the guy come arrange the flight. Immediately they finish prayer, they say make the house help clean up. They clean up. All of them, as they take come, all of them went back. They were so angry, both The friends wey dey live around, or their children friend wey dey live around are so angry. Everything they plan together, everywhere wey they wan go, they no come fit go anywhere. The park wey they wan go, the cinema, 2 hours movie wey they don pay for, they no come fit go. They come comot. They come go back to Lagos. So the kinsmen now hear everything wey e happen. Then they come summon grandfather. Hey God. They say if you see wetin they do grandfather today, after that incident wey happen for May, shouting and all that, if you see wetin they do grandfather today, he say they give am to am. Woto woto. They give am to am. Gbas gbos. They give am to am the way e body go take come down. They give am serious warning. They tell am say, "Come, Nwokem, we want to tell you the truth. From today, if this woman come here again and you disturb am, you make her cry, you make her not to feel at home, that means go hold you responsible for anything that happened to her. How dare you drive our wife in our community with our children in a hurry?" They say make you go apologize to Queen May and bring Queen May back. Ah. They say grandfather come dey cry. Say him dey so disappointed that they are supporting Queen May instead of supporting her. They leave him. They come dey support Queen May. Say wetin Queen May give them chop. Wetin Queen May give them. How much? They say this one no be how much she pay or no pay. No, no, no. It's not all about money. It's about integrity. That you don too do. And we are tired of your doing. They say they drag and they do am. He come dey cry. Say today go be first and last wey Queen May go call, you go harass am. She has the right to come to her own house anytime, and she has the right to see who you want to see. And she choose not to see anybody, it's not anybody problem. If she choose not to see anybody, my people, as me and you dey talk so, there's fire on the mountain. There's kasala, there is gbas gbos between grandfather and the people. They say they no go gree anymore. For grandfather, they will not take it anymore from him. So na that matter dey for ground o. Make una follow me share this video. Make una like this video. They say kasala burst inside kasala. You see say they say they no go allow Queen May rest, but people still dey fight for Queen May. People are still fighting for her. I'm telling you. Wetin grandfather do to her today, they did not like it. Grandfather dey vex because Queen May no gree withdraw case. And e no gree withdraw the 100 million wey Judy Ekwensu don dey pay. They say e don dey pay. I don't want to pepper them for body. They are paying Queen May already, so they want to kpai themselves.